awa yatu iai ia ile moli mawina o le sauninga taualoa ile nei taia o le sauninga o le faatautoina o le palemene lona sefulu valu a le Samoa le tātou atunuu ma le tātou Malo ia ai maise o le faatautoina o le afionga i le palemia filifilia o le tātou atunuu ia pei ona tusi a au ia ilo tātou atunuu il whainga filifilinga na se imawai atunei le afionga ia la aulia le mali atoa po lata i vau Fosi Schmidt ia lea o le faatautoina i le aso i le sauninga faale Malo faatautoina ai ia ma minista o le kapeneta faapea foi ma fionga i minista langolango o le kapeneta Samoa o le asoso o ai nei ia o lo to afile mu ele ai lava se mea o ngā se ai mai se lava foi i le maota ele ngata o le maota i tuana i mato ia faapea foi lo tātou atu nuu ta Filipepe o lae to afile mu lava mea uma ele ai se mea o ngā se o lo tapu ai ma le file mu lo tātou atu nuu ia awale tapua ia o le faatautonga i le tai au nei ele o mawhai o na pa au uma lo tātou atu nuu i le maota i tuana i mātou awae mauti noa i le tai o na ngā fatia le maota ia lo tātou atu nuu atoa ai o loo faapea o na tapua i mai i lunga o tātou faasalaunga tu sao o le mea lea to e faamanatu atu ai lava ia i le mamalu o lo tātou atu nuu o loo mai moa mai e le ngata watu nuu i fafo faapea fo i Samoa ne ia se i tautua nā le ngangana e faonga mai i lunga o le tātou live ia ona o loo faapea ona mai moa o tātou mātutua ia faapea foi ia tupu matamaalii o lo tātou watu nuu o loo mai moa mai lunga o tātou faasalaunga tu sao o loo faapea ona manuia le nei tae au faapea foi o nā fifio ia le mamalu o sui filifilia o le maota ia ai maise o Malo faaloalongia ia ua faapea ona taunuu i le maota i tuana i mato ia mole mawina o le faamoemoe o le nei tae au o lea ua 15 minute ua te ai nei le itulaiva a faapea o le nae te mai moa mai i atunu i mamau New Zealand, Australia, Amerika o fea lava faatalo fatu tātou por kalame ia te oe ia faapea foi ia lo tātou atunu i Samoa nei le o mawhaina pa au mai o lo o mai moa i lunga o le tātou live ia faatalo fatu ma faamalo mo le nei tae au ia o lo o manuia mea uma i le alofa ma leanga le lei o le atua o ia na mawhai ai o na faataunuu le tātou faamoemoe i le nei tae au manatua a le iva lea na faapolo kalame mai ia e a mata aloa ia e le tātou polo kalame te Filipepe Malo ioe o le tulanga na maui mai moa to fo tātou tuduu ia o le se voi nā tātou wala ulia faapitoa ampasa o tuduu pe o na iai ia Japani ia o Saina o New Zealand o Australia e pe o na wala ulia faapitoa ia e la tātou faamoemoe tele le nei tae au ia o le mai moa mai na nisina o sunga i whaafiangainga malatou faltua ia e le tala luma lea le opito mai luma ia so o tuai le tu al no fo lai lunga te isi atu ia o lo se e mai fo inisi o mamalo le atunu ia e pe ona mai moa iai ia a o le talanga le pito mai luma no fo na pe ona e sila mai iai ia o nisi fo inao o tato suia wala ulia ia mai atunu o lo tato fai paanga pea ia ma tu mai la latu tau au le tele ia o ati na e fai la tatu Malo ia telefo ina sa mai la latu so swani e lo tatu wa Malo ne mai tau atu te Filipepe wa tau nuu isi tatu Malo faalo alongia ile nei tae au manatua o le afionga le Kovansili ia o lo faapea o na malanga mai malana au malanga mai Amerika Samoa ia e moli mawina le faamoemoe nei ia faatalo fatua ia Amerika Samoa o lo tapu ai mai ia i fanua ia a o malanga mai ia le afionga le Kovana ma le au malanga ia mole mawina o le faamoemoe ia ma le vala aulia faapitoa ia i le faatautoina o le palemene lona se fulu valua Samoa i le tae au nei ia lea mai tau atu ua faatumulia i tu e fia o le maota ia i le mamalu o le awala aulia, le mamalu o le tātou atunuu, ia ai maise foi, ia o sui mamalu o le a whaapea o na whaatautoina i le tai au nei. Ai le ngata i lea, ia o le
Faatautoina o le taitai o le tātou malo po le afionga i le pāle mia filifilia o le tātou malo le afionga ia la aulia le mali e toa po lata i vau Fosi Schmidt lea o le a faatautoina i le aso i le sauninga le nei faatautoina umai fo i masui mamalu o le pāle mene lona se fulu ma le valu o Samoa o se tala faasolopito o se aso ua faamawina i le tala faasolopito o lo tātou atunuu le atae au le nei ma le aso le nei se fulu ono o se te malua afe lua se fulu ma le lima ia faaftai atu fo il tātou atunuu ia o lo faapea o na faaftai mai i le tātou ngā luenga o tu sa watu o faasalalaunga malo o lava ia tāpua i maia o le a faapea lava o na longolongo puia li ilo tau mamalu ia awa le tātou faamoe moe i le nei tae au lo o toe mamao se taimi leo o lua se fulu matasi minute ua te ai nei le tu laiva afa le tu laiva ia ona faapea leo o tu sa watu le sauninga i le nei tae au manatua e amata i le atua ia e fai ufo i le atua e amata le sauninga alotu e taitaia lea ia e le susunga i le whawhiangainga ia Reverend Pānapa Faatautoga o le kalesia whaapotopotonga Kerisiano i Samoa i Sasina i le motele i Salawhai. Taunuu le isi sui o le maota ia le awhionga ia Loau sola ma le Malo Kenetisio ia lea ua tau a taunuu i le maota i tuana i mato ia awa whaapea o na fifio uma ia le tele o sui faipule filifilia o i tu malo e limas futasi i totonu o le maota i tuana i mato ta filipepe. O se tasi fo i tātou wala ulia whaabitoa mai le Malo Amerika Samoa, le whaafunga mai le tātou tunu u lea ua to ai tau nuu ma se ei, ia e tonu le tātou malu nei, ia o le awhionga ia tua olo ma nei a fruen, ia o le presidente o le senate ia Amerika Samoa, ia pe o na malanga whaatasi mai ma le awhionga i le kovana, ia ia tātou sui ia, tātou wala ulia whaabitoa ia mai le tātou auso ia ele moto fia fianga i pe ona iai ia sislanto la fionga na ia pali sunga pali ia bai se foi le a fionga ia palu salue ia oni si foi o tamali il tātou tunu ia sa ia ila lato sao i tutono mauta le pali mene ia ilo tātou tunu telo niso tau sanga watuna iatu ia e pe ona o le fionga ia palu salue ia o le na malanga mai ta fili o ia lea o lo o avea makone sula o le Malo Samoa i New Zealand au kilani ia palu salue ma le faletua ia malelenga ia le pe ona ta ua o lo o awai tonu o le maota i tuana i mato mo le whapea foi ona malanga mai ia mo le awai mai i le sauninga whaapitoa o le nei aso ia i le tala whaasolopito o le pāle mene o Samoa o le whaatautoina o sui mamalu o le pāle mene lona sifulu ma le valu. Manai al tūlanga nā o le ai ia o te loa o le to te le lawa na ia tātou a tangata ia lea lo a maiso te mali il tātou tudu ia o lo o iai wha ia lato o nanga ia tudu o mabau o le anganga le nā e na ia mawhai o nanga i mai ia e moli mawina ma fai fo isa lato sao le sauninga tele nei il tātou o tunu ia e pe ona ia ile nei vaenga le tai au ia ai e tanto nunga maui ia o le a tu ina to i loa tātou whaasalunga ia i tona i mato ia mo le nei taimi o le tai au ia tātou wa mo le amatalia lo ia o tātou whaasalunga.
Ia, e toi whaatalo whātu, le mamalo lai tuna umai mo mai runga le tātou YouTube channel. Alau le tio Paulin Sia. Ia, le nei vai ngau le tai au, pe ona i ele wha moe. Ia, o le whaatautoina lea, o le pāle mene, lona se fulu ma le valu. Ia, o le tātou Malo Samoa. Ia, pe ona whaatautai lea i le multi-purpose gym. Ia, i tuana i mato. I le tantanga ia tu lea la volo whanga solo mai ia o Malo whaalalongia ia me se fo ia pe ona i nei minute le mountain atu ia lea na taunu umai ai ia lea fionga fo ia atu pua tama sese mea ole ia pe ona i le por kalame o le so mo le wha moe o le wha tautoina lea ia o le palemene lona sifu mo le valu o Samoa. Ia pena ili tai au na lila, sila fo i o na mamalu o le atunu. Ia i le matango fio te unga, a maise o tā penanga pena i ili wha moe i le so, i le multi-purpose gym lea, i tuana i mato. O le porkalame pe ona iai mai le aso na filin tu ina mai ai wale so o le afole iwa le sa i wha moe ia polo i wha moe ia o le a talia i le sauninga ia le temila le wanti o le ua iwa tolu ono tala ngona stemi le toi mamau ia ona amataina fo i lea o le sauninga ia tala ia tala lo ia fo il fa moe le so kalesia o ia fo yo lo fava ai Samoa a mulise taimi pa ule male lenga male no fale e anga ton waile pa ule mautanga e tawio sa matunga ngana ile avatele tawina fatu lima mafafelo ia lo ia Pama lole soi fumu nuia malelangi mama a fifio maya matala mayo ao. Greetings in the name of our Lord Jesus Christ. Talofa and welcome to this special ceremony. E tu sai mal tato por kalame o te tapai mal falolo lo sunga le tai tai o le sauning. Lo sunga Reverend Panapa Faatautoga. Mo le amatali o le tātou sauninga. Lau sunga i le tai o sauninga. Vai ane le pau o le maota. O lo fio ai le atua i le mea nei. O te ofo alofa mwhata alofa atu. I le suafa mamanu no tātou li o Yesu Keriso. O maia si o tātou tāpa i atu o tātou atua. O maia tātou alalanga fie i le lii. Ia tātou alalanga i le papa o lo tātou o lo tanga. Ia tātou atu o na luma marivi inga. Ia tātou alalanga ia te iei pese. Ia tātou wifo ma ia tātou puno nou. Ia tātou to tutuli i lumo le lii.
o le na whaia i tātou. Tātou tālo mo le nganga Paeaiga. Nganga Paeaiga lo mātou fisoasoa ni sili o le tonu ma le lei ai le tāpuainga wa whaia nei. O mātou mai wala awa fio mai e te amai o le file mui o mātou loto. Mātou te mawhai o na whaia le nei tāpuainga i le nganga ma le whamaoni lava. Ye i watu lo lava vi inga ai tu mau le Faatauga o le tangata ang sala. Yesu ke riso faolo matu mai talo atoi ni lava. Tātou vi ia le tu ele pese o saunia le foi pese le official forno. Sumaleiva le vi inga le pese le kalesia metis.
tātou whasanga atu ia tātou tārsanga, o le talo le whaaftai, o le whātou senga, matui nātu nisi o tātou manaonga, o le au tōlolo wina nisi o mtau, ai te talo ma le tofi le mu le tāpo ina, tātou ifo ma te talo ino tātou tua. Ia tātou whaaftai le atua le tamā o le ona le malosi malawa, i lona anga le lei ma lona lofa pale pale, wa fuai le tai au fou o le tai au manino ma le tai au tutoa. Ina wa tau nuu manuia le whamoe moe o lo tātou atunu u. E ala i lana sailinga ma le filifilinga o i la tau wa fuai le ni sauninga le ni tai au. Tātou whaaftai i le atua, ono le tuu o lalo peo le nganga pa ia, o lo whaipele ma fisoa swani o tātou tangata. Ina ia awane i manu malo le li o le lalo langi, mana whao sosonga. Ai ia whātu mau peo na tū mati e Samoa. E ala e lana whitau siai, malana anga whialo aloa. Ia tātou whaaftai i le atua no Samoa lo tātou tofi, o lena fo ina mai mo i tātou. Tātou te tali alofa tuai lo nang lelei, malona wha maoni i lea taimi ma le itu wasu, a o tātou iai le nei lalulangi. Ia tātou whaaftai whaatasi i le atua, ono o tātou uso mai whafu. E o lo ang le lei ma lo lofa mai. Ma visoa soani li tau watina ina o si o tātou malo. Ia tātou whaafutai le tuolo na tuspa i o le taiala. Whai lea masuli o tātou vae ma mana malama i o tātou wala. E taita ina i tātou i le ala o le whaolatanga. Ai au alawa le alo le malaia ma le whawhanonga. Ia tātou whawhatai le tua ono tā leni maanga waa. O lo ma manu inai ana tama whanau. A wale tauto ino lo tātou atuno. I le mata fele fele o tō whinga. Ngō tātou wala wina. Whaaftai le kalesia o lana i tūpā. Ai maise le nofu te tālo mpuna nou. A wale manui o Samoa. Ia ta tālo le tangatalawa ia. I ofo ina atu lana whaaftai i leli. O lona alofa ma lona whamaoni wa telena ua. Ia tātou whātou ese i le atua. Ono i tātou o se atunu e whāwai i le atua. A wa tele na tātou ese mai ala o leli. Tātou whātou ese i le atua. Ono o manino o tātou wa aila na tula whono. A wa tele na tātou solipala. Ono le whātino ino o tātou lava mana onga. Whāto ese na umatua le tala le lei lau whanua o Samoa. Ao le lava e tau tai ma tau whanga i tātou. Ono le tele o mea wa tō sina i o tātou loto. Wā fuai na tātou le manino le whalongo. I le atua ma lana tala le lei. Tātou whāto ese i le atua. Ina ia whamangalo lo tātou atunu. Whamangalo tātou taitai. Taitai whanmalo, taitai whare kalesia. Taitai o no, ai mai se lava o tātou ainga. Ia whātou ese le tangata lawa ia i le tua. I ni mea wa lapele na au nanga, wa le tonu ai o nala.
Ia tātou tālo whaatasi le atua o manuia. Ina ia na whamanuianga I lunga ia Samoa. Ai mai sei lātou nei wa tō fia mai whilwhilinga ai tu Malo. Ina ia māta tāu I lawa fio. Malo lofa ia ta oe. E manuia ele taitaina o Samoa. Ia whamanuia ele ama manu lo tātou o tunoo ma le masiof. O le whono sui tō fia ma whalitua. Whamasino sili ma le whalitua. Ai maiso tūlanga tofi lo tātou Malo. Tai nane le tāpo inga te tālo, tai tai o kalesia. O lo no manu mo le manui o lo tātou atunu. Ia tātou le tālo ina ia vele nei Paeaiga fou, wa tātou o waile nei as. O se suinga le leilea mo le amatanga, ma le ngā solonga mo le lumanai. Ina ia tapule lawa fio manuia, e tai ale inai o lātou wala. Ina ia lātou mawale no whalofani. Tau soa ila venga. Ma soa le pule. A wale manui o Samoa mo atai au. Ia tatalo le tangatalawa ia se mea mamafa ilo na finangalo ile nei tu wasu. O mātou tatalo I wa folo sia le atua mamana. Pātasi ma le whanau na unga o mātou loto. A iai lava ni mea te sila fia e manui ai Samoa. Ta tala mai puna o whamanianga. Se teimi whai o mātou whalongolongo lo whetalai mai. Tā pena whale anganga ilo watunu. Ai mai se la atou wa aunga iai le whamo e mo le nei asu. Ina ia ta pena le tino le mafau whau ma le nganga. E whai ai la atou ma o mea whinga luenga. E tau tua si o mātou watunu. O nisi o te talo mo whao na whale o ina. Patasi ma le telo te talo I le loto o le tangata. Talia mai. E ala ia Yesu ke riso le li whaola. O lena o ia te mātou le te talo. Lo mātou ta mai le langi. Ia pa ia lo suafu. Tātou pese le pese usaunia le official phone.
Our Bible reading for this morning is taken from the Old Testament reading, 1 Samuel chapter 19. I shall read verse 1 until verse 7. I use a Samoan version for our reading for this morning. Mai le tus faitau o le nei aso pe ona e le whaasolonga. Samuel mo muelum tapus fuluiva. Pai mo mua e whaangata le whaiupo e fitu o te faitauina. Ai ei foi sesi o e santus pa ia ta ua foi le tātou o waifatas. O a fionga faitauina lo tātou tua. Na whaiane leo saulo iai o nā tana lo nā talii. A toa foi maana au una uma. Ia lātou whasioti a tāwita. A o i o nā tana le a talii o saulo. Sa tele lava lo nā lofa i a tāwita. Wa tau mai i o nā tana i a tāwita o whapea. O lo lama lama saulo lo tamā e whasioti a te oi o le nei. Ia oi a te oi se i tai ao. Mai e nofo i se me lilo e te lafi ai, awa. O te aluatu o te tū i tawhatafa o lau tamā, i le whanua e te iai. O te tautala fo i lau tamā i a te oe, o na i loa lea pe whapewhea, i lau tau atu i a te oe. Mo tautala le lei o nā tana i a saulo lon tamā i a tā vita, o whai atu fo i a te ia. Aua ne ianga leanga le tupu i lana au no tā vita, a waile ianga leanga uia i a te oe, a wanga le lava uia i a te oe. Na e tuu foilo na ola i lona lima. Mana fasia le Filistia, na whai e fo i le li i le whaola tanga tele mo Israel uma. Na e iloa fo, mafia fia iai, seale me e te anga leanga ai i le tangata i le sala. Ino e fasio ti fua i a tāwita. O whaalongo saulo i le upo i o nā tana, maua tautoa i a saulo. O loso i fua le li, e le fasia lava o ia. Tauiana i a whaamanuia mai le tue ana le whaitau, ma whaalongo longo i lana tuspa ia. Ia i le tua pa ia pele vi inga, nei se yo i le whaavavau lava. Amene. Ia maalie fo ia te oi upo lo ngutu ma mafau faungo lo loto leli ie. O lo papa ma lena tongelina lo Faatauga. Amen. Wa maua ni se matua mai le whaiupo e tolu ntatu whaitawina mai le mua Samuelu ilona ntaupo suluiva. Al whaiupo e tolu lo iu whapea. A o o te aluatu o te tū tawhatafa o lo tamā. I le whanua e te iai. O te tautala fo i lo tamā i a te oe. I le whasolonga whaitau ngā tuspa ia e kālesia kerisiano i le nei asu. O lo whape mai, tā vita mai o nā tana. Le asu sā, fo vale saulo i le tua. Manatu o nofu fale lea manatu au tū i o tau whingalo ma wha moe moe. O ana nafi, tā vita ma koliata. Le whaingo o fie o na whaato i lalo le tangata o le atua. Le saua ma le wha mawalunga o le tangata. Ai whaato i lalo le suafa o le li. Whai mai tā vita, e te sawi a te au ma le tau, ma le talita. Mai tu uma wata pena ai le tu taua. Ao te latu i a te oe, i le suafa o le li o le atua Israelu, le atua o Samoa. Nā te whaato i laloina le tili. A le tai au nei, o tā vita ma i o nā tana. A tala nolo ia tā vita ma i o nā tana, wa tala noa le whainga wō. Ei moanga ngana wha Samoa, whapea, e wō whoa. E ana whoa le wō, e nai ese le mena e te alofa i listangata. E ese le alofa, e te leo alofa e se wha maoni.
Ai te alofa I le taui. Peitai. E ana mau popo le mafutanga lea. Ata vita mayona tana. Na ele se alofa fale tangata. Ele se alofa fale wo. A le alofa fale atua. O lo whamataleina le upo eleni. O le akape. Means God's love. Le alofa na o le atua. Le na punea. Na puna ifo. I le vao le auso nei. Le alofa le ngata na whaatino I le osi ngā whenga inga. A le alawa na whaatino. Ina o tatala e iona atana lona ofu talaloa. Ai fōa I a tāwita. Pai maile tu stala. Wa le ngata na tatala a wato ese. Ma fōa I atu I a tāwita. Fōa I le pelu. Fōa I le aufana. Fōa I le futino. Fōa I le fusi. Le alofa. E lena upu. A le alofa I whamaon. Le alofa na o le atua. Le Paeaiga o le Paeaiga. Sifuru malevana. Le alofa na o le atua mana o mia. Tau te whialo lofa iai. A wale ngā solonga o le ni Paeaiga. Le alofa lea na le. Da savalia ai e ona atana lon tama. Ina wai lolon tama pe na tātou whaitauina nei. O lea wa lama saulo. Sa ili se ala e fasioti ai. Wai lea lofo i ona atana ila na wo. Fai mai ona atana I a tāwita whaatali atu I. Ai se o walo e tū talane o lo tama. I tā whatafa o lo tama. Mo tau tala ia te ia. Ina ia whamangalo ia te oe. Wa upu ale. Ale tu alano a iona atana I lon tama. Saulo. Ai sea e te anga leanga ia tāwita. Ai sea e te anga leanga le tangata I le sala. Le tangata na ia whaia le whaolatanga na lavea ia Israel. Ai sea. E lei umata upo a Saulo. Ai tauwhi mai e. E lei umata upo Jonathan. Tauwhi mai Saulo. Fai mai Saulo. Jonathan o te tauto atu I luma o le atua. E le o se me whapena I a Tavita. E tai. Fai mai wa ami e Jonathan Tavita. Wo le mota. A le alime na tupu le mota. Fai mai o lai taa. Le la aua Tavita o fafo sei o na velo tutui o ia I le tau o le se au le mo tatou le Paeaiga suma le valu o mo o mia le alofa fa le tua le alofa I le ngata na upu a le loto le ngata na osi le whengainga a watatala le ofu ta tala mea uma le whai longa o le alofa I le uma le Paeaiga suma le vana le ofuna I ona atana o te tala atu ia te auto o le mamalu le nao le atua wa tō ina atu ina iau tau awai le saufa inga malo tau mautinoa e le o tau a le mamalu o tātou I tū malo le ofu tala loa wa tuina atu ia tau tau. Tau te whai ei le ami o tonu a le atua. E tūsa ma le tau whinga, ma lo tau wala wina. E a fua i le aso le nei. O lisi tā ua o le, tala lea I le wōlea. E a mai ese whiau tā ua mo le nei Paeaiga. E ala le tātou savalinga I le nei 5 tausanga. O le alofa wha le atua o iona atana, wa ia so sofa ai, lo la vafso o tai mlona tama. Le ane me utu. Wale tu yona atana ilona tama. A watu ya Tavita aisea Tavita lai whaia le ami o tonu. A wale tu lona tama. Wata lepe ai so tanga. Le so tanga le atali ima le tama o lewa ve esea. Aisea
Manao Yonatana ilona tama ina ia faia le amia tonu peitai. Mo le fie whalongo. O le aule mo tātou le Paeaiga. Aua tātou te oe whailo tātou malo. Mo tātou sootanga whale tangata. O tātou sootanga whale ainga. Le atou te taula langi mātou whalongo longo pēa. Accountability, transparency, good government. E mawhaiona le tau nuu mena. Pea tātou wo i tonu to e anu nei Paeaiga. I le whātāua o tātou sootanga whale ainga. A le watalepe i ona tana i le vāmalona tama. Aisea, e manao le atua i a whaile ami a tonu. E tusa maloutou tō whinga malo tātou wala wina. Whai mai Yesu, e leso tamai, leso tina. Se vanga nā i lātou uma, o e whaia le whinangalo, ma le ami o tonu o le atua. Na i stasi o whaipule na alu vesili, stasi o whaifiau, o lona sootanga lelei, o lona ainga. O alu vesili le whaifiau. O fea ele te tū waili i le whai ngā whitwhiringa le whai nei. O fea ele pāti na te tū wai. E se le mana i o le tali o le whaifiau. Whai mai le whaifiau. O te le o tū se vaianga whau whai, a o te tū le meolo iai, le ami o tonu o le atua. Whamoe moe nā le pa iai o lo tau sau whainga. Whai mai mika le perfecta le atua. Ia whai le ami o tonu, nau le alofa, i o tau whio ai. I o tau whio ai. Ma le loto mawalana. I le ia se wingo ni tapo inga i whaia nei. Pea whaia mai a tu foile ni tapo inga. Ai whai tō velo ngā tau a mata atu foi nā nei matai au. E leo toi mo mia ni velo ngā tau. Wa mo mia le sile mu. A le se au lea le atua. Whai mai lau ngā wha mi fo lea Yesu na whai lunga le mau. Amu ia i lātou e wha tupu ina le sile mu. A wai whai lātou ma whawhine, ma tali o le atua. Amu ia e loto mama, a wai tau te ilo atu, le pa ia o le atua, le wha vai ei Samoa. Wha moe moe na. Wa iai o lo tātou watunu, le alofa na wha le atua, e wha vai ei lau tau Paeaiga. Tau te maua e le se alofani, ma le se oi oi ai, ma ngā lulue whatasi, tau soa le avenga, soa le pule. E le whaingo fia ngā luenga. Leo o tau tūlai mai, mo te tofi o tau, leo o te talo atu leo, te tala atu leo ofu tala loa. O i tū mālo tai tasi a tau tau. O le whamoe moe, i awane i whaia o tau loto, a i a whaia le whina ngālo le atua. O le whiau leo le tala le lei, mō tātou le nei aso. E tūsa ma le whaasino aso, le tāu o le mawhitanga, a tā vita mai o nā tana, e ana umi ma le leil mawhitanga lea, nā lai whaavai le lofa o le atua. Le lofa nā o le atua, na fua i mailo nā tali pele tō tasi. Le tāu e le ioane tolu lon pai upe suma le ono, a wau whaape lavo nā lofa mai le atua. E mana, e pia tau loto umai tātou le, pai upe le sulono, se tau loto whaatasi. A wā o whape lava. Ia manuia lo tautou lai mai. Ia ngare leile atua ia tautou. I le suafo lo tātou wali. Amen. Tātou pese le pese usaunia lau whai pese.
tu le loma ile malenga mal no fali wa se mtu pala le ngalwenga sa fitai tunga e lo sungal ta te sanu asna sama tunga ngana fa malo fa fitai ile usta io e ingo tu la fon tu mo fa al pal menne Samoa o le au taitaina taulumanga saia mai a faatautoina se sus fono le parliament e nate no foia le no foa polo inga mai le ao le malo faasisilanga o le aso taimi ma le no foanga mo le fono tanga le fono au fetu la fono mo le talaina lo ia i o le parliament lo sfulu mo le vado o le malo tuto tasi Samoa o au tui malele i fano vale toa solo vile lua ao le malo tuto tasi Samoa e tu saim ta upulima sfulu lua o le whawai o le malo tuto tasi Samoa a fei visela uono sfulu ua ua tofa ina nei le aso lua se fulu ono se tema lua fe lua sfulu lima i le tula e iwa tolu sfulu il tai ao i le tuana i mato multipurpose complex e avea male aso taimi male no fuanga e tau o fia le fontanga mua le pale menelon sfulu male vado o le malo tuto tasi Samoa i le mai ai o le whainga palo tau au tui natu i lalo lo ne lima i le aso valu o se tema lua afe lua sfulu male lima tui male li whano vale toa solo vile lua o le ao o le malo tusi whamaonia o le filifilia e tu sai male vai ngali masuliva pui lua o tu la fono fainga palo talu afe sfulu male iva o au tui male li whano vale toa solo vile lua ao le malo Samoa o te fasil sila ma tui natu lene tu se whamaoni ai le wa tau ai lalo e avea masu fono le pale mene o le malo tuto tasi Samoa tasi le atinu Wayne so yalo tui natu ma usainia i vailele le nei asfaraile lima o se tema lua afe lua sfulma lima tui maleli whano vale toa solo vile lua o le ao le malo e tu sai mal vaenga valu sufa pui lua tu la fono whainga palota lua afe sfulma lima o ao tui maleli whano vale toa solo vile lua ao le malo Samoa o te whasisila ma tui natu lene tu se whamaoni ai i la tau o tau ai lalo e avea masu fono le palemene o le malo tuto tasi o Samoa vai monga tasi paunga te o matavui tala le lei paunga vai monga lua lena tai Victor Fafo i tamapua vai monga tolu tai oli seu fiti ai masu vai monga fa lima cream tuala le lei falata tasi faumuina o papo soanai o eti falata tolu le ale le pule rimoni ayafi falata fa ale vena ale sanga ngatasi lo au sol male malo kenete sio sanga ngalua fata Ryan Suster sanga ngatolu sala Paulo tuala poto sanga ngafa le fue penise le levanga ana lo fitas fesolai a pulu tusi upu tuinga mala ana lo filua ai ono Alec Ekeroma ana lo fitolu anga seata tanu wasa vale lio tanu wasa peto ana lo fifa afamasanga leone mati va ili masame ai ngai le tai au pa au mulipola ale tufua mulipola fale la tai masama tau lupe matisila la vea ngalumalmana tolongata le fanga ma fale ase la masina lupe la tua vao makesi pisi sa fatatasi seve tei fuimono sa fatalua tuia pua fuatongi le toa si umu falongo asuao kapilele le lua falongo fale alilitasi to lupe mo ya utele po mulinuku onsemo fale alililua fuimono mayava tito asafo lotofanga fieme Naomi mataafa le pa tu le epa lupe soli ai sailele maliele ngoi ale pata tu pa ilunga taufua Edmund taufua ale pata tu pa ilalo fale ma vaenga titimaya tafua
va o fonti mau ati fale si osi pui mai ano amatasi mo e fawo tiules akui tafuna ano amalua la wofo fondotoe no ofisili pia la wofo fasale le angatasi le atinganga matafai la wina I inga fasale angalua va e lua centenary Samoa fasale angatolu na mula ulu pali leota sami leota fasale angafa tea toala beato fasale le angalima bui I inga sione I inga nganga monga tasi vao salumalo alofpo nganga monga lua se wa muli le tufunga fasi toma nganga ifo monga tasi Tavea Solomona Paulo nganga ifo monga lua fo isala lilo tuu yoane nganga ifo monga tolu la auli le mali toa pola te vao fosi pasi ngano tasi amitua nai malolo tautofi Roma pasi ngano lua motopua seve heni afereti pali fale alupo ai au tima le vaiseta ala toa sifo taitu ave la faitele valo anga ta titi yona salenga tasi tila fono David Hunter salenga lua le lua sangato karene palauli tasi pulipola ana rosa ale morio palauli lua fiu faalatane Bonifacio Vasa satu paitea asiata tavui tafu salevao ma palauli tolu ayolupotea misa Tony ayolupo tuinatu mo sainia I vailele ni Australia 5 Septemba luafe los fululima tuimaleli fano vale to asualo vile lua o le ao le malo e tu sai mai inga o tu la fon tu mau le fatatie lungo le la wa fono le fa solonga suafa su fono le palmene e peon tu ina mai le tu si fa mania o le fifilia Watalingo lingoa tu o le pea ma vai tangutu. E pea mua aftalai le malangata po le taulo le tui atua. Awa o leo o popo le mautanga. Le tau fisa maunga ma tolo tolo. E ui e mota tau ave tia fau. Ai pa ia le malai o le fau tunga tangi e Samoa. Tulona la le malu ma le malai. Vai atu le suola usunga le taitai o le sauning. O lea wa fio sui fifiria o le palemene lon sifulu ma le vatu. O le malo tuto o tasi o Samoa. Tulona le tapua inga le ama malu le malo. A fio ngai sui le fono sui tofia. A fio lau fionga le famsin sili ma le pa ia o le tutino le famsinonga. Pa ia ia inga malato tama. O le tama malona ai. Leo songa tu mua mapule I tu au mala taua ai ngai le tai ma le vao fonti a fio lau fiono I le convencili Presidente del Senate ai ale fonftalai o le moto sui pa ia fai funtar fai nga malo tuila manua o le tapu inga la vale asua ma le vai fanua fo mai tulang sa ole msale o mua ma le lau niu na sai lua le la au na motasi to le fale ulo ma upu ia te oele manua tele tulona le suo tai o e kale si kirsana uma e Samoa pa pele pa ia au na fa uina ale atua molan tala le o lo to puno no e fano no manu a wase manuia o Samoa a fifio foi pa anga totino a Samoa sui o malo mai fafu tulona le tapo inga tangata no umo Samoa I Samoa nei ma so se tafo le lalolang o te tulai ma le whaloa e ngana foi ma le avatele I le suafa manu malo Yesu Kristo lo tato li imo lo tato whaolo whailo leo e ofo alofa mpata alofa atuai I le mamalu o sui firfili o le palemene o Samoa mo le Paeaiga lona sefulu ma le vale a fifio maia susu maia
tala mai o au. O mātou momoonga. Whao penga ma whata leni mai le langi. So tau whinangalo. E tango au iai lo tau walawina. Ia au whatasi le ngango le tua ia o tau whainga whitwhiringa. Ia manu e tele. Lau tau no whainga. Whitwhiringa o le whongtalai ma le sui whongtalai. O te fia whailo atu mo le sile fia le mamalo le palemene. Samoa o porto. O finangalo le fionga i le ao le malo. Ina ia whamania i le whona o awhai tu la whono. E whirwhilia o le whongtalai ma le sui whongtalai. E tu sai ma le matau pu whasfulu iwa, ma le matau pu limasfulu. O le whawae o le malo tuto o tasio Samoa. Whamaoninga o le whongtalai ma le sui whongtalai. O te whasirsilatu e whapea, wa o tau lima ina nei le whasirsilanga le vanga whai o le whatuatua i le tua Samoa o tas, le fast, o lona taitai, whatasi ai, ma suis fono au wai e whapea. Mo le whailau tusi o le fono au whai tu la fono. Vanga whai o le whatuatua i le tua Samoa o tas. Tusi whamaoni o le whitwhilia o le whongtalai ma le sui whongtalai. Mo le Paeaiga lona sefuluvalu le palemene o le malotu to tasi o Samoa. I le ava ma le whaaloalo, ma tutatui nā tuai le malilienga au tasi le vaenga whai le whatuatua i le atua Samoa o tasi. Wa mai asai nia sui sfono e to tolu sefulu ma le tasi. Wa mafuli iai le to tele o le whai numero le palemene fau lona sefulu ma le vatu o le malotu to tasi o Samoa. E ma to te whiriwhiri ai to whinga nei e whaamauni e tusa ma le matau pu whasfulu iwa, ma le matau pu limasfulu, o le tūla whono whawai o le marotu to tasio Samoa. Whonga whetalai, tō whau a pāu mulipola a le tufua mulipola. Sui whonga whetalai, a fionga a whamasanga leone mati wa ili masama. Ia whai am whamaoninga o lene i tusi, le sani ngā lima o tasi a sui sfono e tolu sfulu mal tasi. E mo le whasolonga, o le whamaoninga o le whongtalai ma le sui whongtalai, o le au tō lau lauina, suafa o saini i le tusi, a le vaenga whauwhai, e pei o na o lauina. Whamole mole, a tā uolo suafa, o na e tū lae e lea, e whamaoni ai, le tusi ua tuina mai. La auli le mali toa pola te vau fosi, whaktai. Mulpola, mulpola ana rosa ale morio, whaktai. Toi lupe, mau iau tele, po munuku o semo, whaktai. Paunga, te o matavui, tala lelei paunga, whaktai. Ale, vena ale, whaftai. Fata, Ryan Schuster, whaftai. Sala Paulo Tualapoto, whaftai. Fesolai a pulu tusi upu tuingamala, whaftai. Ai ono elek eke Roma, ai ono elek eke Roma, whaftai. Anga seata tanu wasa vale lio tanu wasa peto whaftai. Afa masanga leone mati va ili masame whaftai. Au pau mulipola le tafua mulipola whaftai. Masina lupe le atua vao makesi pisi whaftai. Seve tei fuimono whaftai. Fuimono maiava tito asafo whaftai. Taufua, Edmund Taufua, whaftai. Moe whaua wō, Tulis, a kui, tawhnai, whaftai. Lea tinganga ma tā whai la wina I inga, whaftai. Tea to ala peato, whaftai. Bui I inga, sione I inga,
Faafetai. Va'aoao salumalo alofipo. Faafetai. Seua muli fasi toma. Faafetai. Lavea Solomona Paulo. Faafetai. Foisala Lilo tu Ioane. Faafetai. Amtuanai malolo tautofi Roma. Faafetai. Taitu ave la faitele valoanga taititi Iona. Faafetai. Tilafono David Hunter. Faafetai. Leilua Sangato Karene. Faafetai. Fiu Faoltane Bonifacio Vasa. Faafetai. Asiata Tavui Tafu Salvao. Faafetai. Ma Ayolupotea Misa Tony Ayolupo. Sainia Va'aoao salumalo alofipo failotusi vaega fa'aupufai. O te fia whailo atu, o le suafa le fongatalai ma le sui fongatalai wa filifilia. E pei on tuina mai le tusi wa utauli maina. Ma wa whaamaoni ni tu sai mai ingon mtau fast fuiva, ma le mtau pulima sifulu o le whaavai o le malo tuto tasi o Samoa. A fionga le fongatalai, to wha awa paau mulipola o le tufua mulipola. A fionga le sui fongatalai, a fionga a whamasanga, leone, mati, wa ili misami. Tus whamaoni o le tofia o le palmia. Mo le whailau tusi o le fono ao whai tū la fono. Vaenga whai le whatuatua le tua Samoa o tasi. Filifilinga o le taitai o le Malo mo le Paeaiga lon sifuluvalu. O le pale mene o le Malo tuto tasi o Samoa. E tu sai ma le mtau tolu sifululua o le whaavai o Samoa. Ma tū la fono tu mau sifuluiva. O mato tu ina atu ai le malilienga o tasi uma. O sui e tolu sifulu ma le tasi o le vaenga whai le whatuatua le tua Samoa o tasi. E filifili ai le susunga ono po la ule le male toa. Le susunga ono po la ule le male toa po la te wafos. Vea mtaitai o le Malo Samoa. I le Paeaiga sifuluvalu. E tu sai ma le tū la fono whaavai. Tū la fono tū mau. Lo sainia e sus fono e tolu sifulu ma le tasi. Ua inei o lato suafu ma le saini o le vaenga whaupufai. O te tāpā ma le whaloalo lau fionga li palemia mo le lafu. O te tūlai i le ava ma le whaloalo tele i lau fionga le whailau tusi o le whona ofa i tūla whono e whātū le lafo e whapea. Ina ia whātati e se tau lumanga le whona ofa i tūla whono e tātou tālia le fio mai o le nā fionga i le au mamalu o le Malo. Mo le tatala alo ia o le pāle mene se furu ma le valu alo tātou atunu. I whaloalo. Whalua. O leo whātu mai le lafo ma u whalua ina. O le siri po le whamaunia le lafo. O e whingalo isa unu mele ioe. A u esa i le leai. Manu malo le ioe. O te whaasisi latu, o whatatia e se nei taulumanga le whono ofa i tū la whono. Mo le tālia o le fio mai, o le fionga i le au mamalu o le Malo.
Ia, toi whaatalawhatu, i le mamalu la tunu. Mai mo mai, ia tātou Port Columbia, mai se whaasalonga tu sa ola ni vai ngole. Tai au, i nei Samoa, ia o lea ua toi luas fulua minute o na tāne o le sfud maratasi. Ia, bea ona whaafonga, ia tō malaulau ina fōi, ia ele whailau tusi, ia o le fono au whaitu la fono, sui mamalu o le pāne mene, ia o le pāne mene lona se fulu mane valu o Samoa. Pe ona tāpena fōi o warwha mwe moile so le Faatautoga. Le ngata i lea, ia le whitwhilia, o le whafonga whitalai, ia ma le sui whafonga whitalai. Atuai, ia ma le whitwhilia i lea o le tai o le Malo, ia po o le pāle mia. Le sunga, le aude na mali toa, po lanta i vao Fosi Schmidt. Ia pe ona whaatua i fo ia le pāle mia le lafo, ia itali ai, ia le taun uatu, ia o le amamalu, o le Malo. O le Port Columbia pe ona tauni maina, o le sefulu whalima, leo lo ia le wha moe, ia o le a whaatati SA tau na manga peona iai, ia whaafonga i fo i lea tunu ia tātou whaasalonga tu sao. Ia o tau lumanga, mora tu ai tau nu o na fionga, o le amamalu le Malo, o le sefulu whalima na, whaasolo mei na loi vahenga peona iai, ia le nā fo i tulanga, o tutulai, ia o le awhia, mo le taunu mai o le ao le Malo, ia pia o le teimi taunu atuai, ia le awhionga le ao mamalu le Malo, a sia, le tulai whaaloalo, a malu le Malo, a fio, le ao le malu le Malo i le nafoa, taulanga, a le angai, ia ma le taina o le vii o le Saolotonga. Ia, i le whawhonga mai o na tunu upe o na maui tātou whasalonga tu sao. Ia, whiriwhili ai ia o le fionga, ia le whonga whitalai, le fionga iau paau, pola muri pola. Ia, e maise ia o le sui whonga whitalai, ia pe ona whiriwhili ai ia le fionga awhamasanga leone. Ia mara tai o le Malo leo whiriwhilia le li pandemia. La audio de mani toa, polanta i vao Fosi Schmidt. Ia, o nisi vaenga le mai mo man bel tanto tunu le tanto YouTube channel. Ia, le Radio Polynesia Samoa, LTD. Ia, teimile nei i ono talia. Le taunu mai o le fionga, le au mamalu o le Malo. Manatu ia o le awhapeona whaangatu tu ilia lea fo i vaenga o le tātou Port Columbia. Taunu mai ia lea whionga lea o malu le Malo ia o na toi whapea lea o na tu nātu sesia tātou whaasalonga tu sao. Ia mai nei le multi-purpose gym i tuana i mato.